Tuni hin thu chomcha khat gasei inge katin na, hiche thu chomcha chu ipi ham tile, tuni ma thilsoh chu ikit thou ven. Thawai langa hi Tangkhul ho hin lou bu kiti ahilou le ipi ipi ham ahin hal kit tauvin na. Ahin hal hi NSCN IM ho ahiuvin, lai asei na anumei pasal, pasal a hi hung kon uva cha chu, lou bu ho kiti ho ahung hal pan ahiuvin na. Tabanga hi min ilou bu i in ahilou le ithil keu lo eihal peh na san uva hung e, eihon gal chu um dan hi nge, mi khat in asei le, comment na dunga tampi kamu in, ama hin gal thu bep se, gal bol bep bep se, gal, mite chunga gal ibol u le ipi gal kisei ding ham na. Gal, mite chunga gal ibol thei lou ding uva le, ijam jam ding ma hi ang hi chu la. Ale, min in le lou hung hal pi le, ijam jam jeng diu ham na. Langkhat a, kei chun ga kap tei tei un, ahilou le ga bol tei tei un kati hi poi. Mo a pon na jal a chu ken kasei thu hin na. Min in le lou eihal pi uva, eiho igam sunga ijam le, ijam le, jeng pa hi igel a le, pon a luma um hi in na. Ahile ikithopi diu um lou ham, ahilou le ibol thei imacha inei lou u tam, ahilou le thil ibol diu hung hi iti jat u ham, kiti hi na chu a kasei hi in na. Koimacha kagotna a kasei hi poi. Mo a athu umdan kasei hi in. Min in le lou eihal pi jinga, ahilou le eithat eiman jinga, amaho free tah a leng leng jeng u, amaho free tah a um u, police hihen lang, chuban le kolna asao ho hijongle, khat chan la amaho chunga vaihom ding mong mong um lou, eiho chunga hahim ngen chang hiuvin. Igel a le sipun an um ahin na. Eiho, mi musit, ahilou le mi noise kichang ahin, mite hin eiho imacha eimu lou u hi. Nahet soh kei u hiuvin. Chu thu hi isei a le, midang khat khat in asei leu chu, gal bol ding thu ngen ngen nasei te. Ken gal bol u te ahilou le, mi that u te, mi man u te kati na ahipon na. Ken la kasei nom pen chu imacha dang ahipon. Kapon na jal a chu ken isopi isanggam khat in le lou kihal a, chu chu kagel a le kapon a jia chu khan sei thu hin. Henge ken, kei jong imacha bol thei kei poi. Kei jong, mo a, kei jong lai a hi pon na jal a chu kalunggel ahilou le kangaidan kasei ji hi na. Hichun chu hi kikhat po ji, comment dunga hi tabang bang hi nen ti ji teng le, eia dinga hung iti ti ding ham na. Kei hin gal kadei mama bang, gal hi koimachan kidei lou, kei jong gal kadei lou. Ajeh chu gal kiti hi manthahna le, chuban le in le lou, ahilou le nu le pa, ahilou le sopi sanggam manna bep seu hi na, gal kiti koimachan kidei lou hi. Gal bol ding kadei poi, gal bol ding kidei lou hi na. Gal hi min in le lou hal pi a le, chu chu ingaidam dam jeng diu ham ti a bou kasei thu hi na. Gal hi hinge, aneo pen a sei dingin, tehse ahilou le chapang ho lang gal koimacha. Ajeh chu gal le tol a athi amang tampi kium. Chu jouse chu athi ho tun ve leu chun. Athi ho hi ichung uva hi lunglhai mong mong diu nam na. Ga gel leu chun, ichung uva hi lunglhai mong mong diu nam, gal hi ibol lou ding uva hijongle, henge, ibon chu kei uvin Pathen lang hoi teng, kigom khom u tiuvin, hou khat hiu tiuvin, phung khat hiu tiuvin, nang, phung neo neo cha hin kikhen lai se uva chu, imacha hilou diu hi. Chu sanga chu, bon chu thakhat hiu tiuvin, Pathen hou khom u tin, hou khat hi leu hen. Alou thei lou mi ja, ahilou le, mi noise kichang talou ding. Tua hong hi, eihon hi, hou atam atam, chuban le phung bah kai kai kikhen a, bah kai kai kihom tho nalai. Tabang jui hi in. Na, eiho sung hi. Hiche jeh a hi, kingailutna ahilou le, kitona um thei lou hi. Thakhat a ihung um teng leu chu, kito in tin, kingailu in tin, kilungset in tin, chuteng le, mite vetton hung kihi ding ahi in. Chi um lou lai sia chu imacha hung hi lou diu chu, chomcha a kasei hi in, mo a tu chunga, Thawai langa ilou bu ahilou le, ikhat u kihal jeh a chu ken jong thu neocha kahin sei hi in na. Hichun eihon chunga vaihom hon hung hom peh un tin, itobang a bol ham, kap thei u hile kap un tin, kap mo hile kap lou diu, ipi bol ham ho khun a um hi in, hichun, mipi ho lungneo behseh pou tin, nikhat khat le eiho jong ikilap ni hung um nante, eiho jong nikhat khat le ichunga ilen ni hung um nante na, tuhin genthei tah in um jongle, nikhat le eiho jong ihung bol thotho ding ti chu chomlam kimtah kasei in tin, video ho chu jole, lou buh kihalna ho chu video neocha cha khan koi ding chu chu nave peh ding lang, hilong tuni kaga seidoh thei chu hichan chu hin tan tin, update hung um a le update khan bol jing peh ding ahi chu nanga hat un tiuvin, tunia kahet thei sun, ahilou le kamu sun chu khan phon hin doh hin tin, ahijongle kipa um in, umna cheh in Pathen in damsel in eikoi jing un tin, eiching jing un tin, eiumpi jing tauhen, nabon damsel tauvin o. Ajo a songko te di chu, chulanga mei ho ho hung hal u hi. Aiam ho chu numei jong pang, pasal jong pang, pasal lan kipui uva, pasal khat numei ni. Chulai phai le hung jang uva, blank phai kabol nu lai panai. Hung kit u le kithut u hi. Nin oimo diu le, thal dance kan bol diu kahung diu ta chu. Nin oimo hih uvo.